Mejuah-juah man banta kerina perpulungen i ja pa pe kita ringan. Seh ka paksana kita genduari erbahan perpulungen jabu-jabu si nibahan kita i bas jabunta masing-masing nari. E maka, mari dage si pesikap ukurta, bengket kita i bas perpulungenta, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 182. Yesus Tuhanku, jabinisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru jujurkenna, ia ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me kata pengendesanku, kesalahan, temani aku, apa-apa. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Malem ate kami, banci kami pulung i bas jabu kami sekalak-sekalak, guna ngorati katandu i bas perpulungen jabu-jabu enda. Kesah Si Badia si nemani kami, ras si mereken gegeh man kami kerina, guna ngangkai katandu si badia. Petunggung kemahenndu, Tuhan, guna nehken kebenaren firmanNdu. Ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta, si oge i bas padan si ndekah, Kitap Rut bindu 3 ayat 1 seh 13. Rut 3 ayat 1 seh 13, bagenda Kata Dibata. La ndekahsa nari kenca si e nina Naomi man Rut, "Arus kudarami dilaki man perbulangenndu gelah meriah iakapndu. Tentu ingetndu maka kita erkade-kade ras Boas. Kari berngi ngerik ia, e maka bagendalah ban. Ridilah kam, minaki dagingndu salu minak wangi si merim, janah pakelah uisndu si mejilena. Kenca bage dahi ia ku inganna ngerik, tapi jaga maka ola itandaina kam seh ia enggo lah man. Pepayo i ja ia medem, janah kenca ia tertunduh, talangi cabinna, jenari pedemken arah nahena. E maka ia kari ngatakenca kai si man bahanen tole." Ngaloi Rut nina, "Uga nindu bage kubahan, bibi." E maka berkat Rut ku ingan pengeriken ngelakoken kerina si nikataken bibina man bana. Kenca lah man erlayas kal ukur Boas, e maka medem ia deherken gandum si enggo ierik ndai. Manjar-anjar ideheri Rut ia, italangina cabin Boas, jenari medem ia arah nahena. I tengah berngi medak ia, janah sanga ia erkusur, tersengget ia ngidah sekalak diberu medem i deherna. "Ise kam?" nina Boas. "Aku, Rut, kalak si la metunggung dat perkuah atendu," nina ngaloi. "Kam kap kade-kade kami si banci jadi penebus kami. E maka mekuah min atendu, ibuatndu min aku jadi ndeharandu." Nina Boas, "Tuhan si masu-masu kam. Belinen denga icidahkenndu kekelengenndu man kade-kadendu arah perbahanenndu si genduari enda, asangken si enggo ibahanndu man bibindu. Situhuna banci nge kam tersereh man anak perana si bayak tah musil adi bage atendu. Sabap kerina anak kuta enda metehsa maka kam sekalak diberu si mehuli. E maka ola aru atendu, kerina si nikatakenndu banci kusehken. Tuhu nge aku kade-kadendu si banci jadi penebusndu. Tapi lit denga sekalak si terdeheren asa aku. E maka sada berngi enda i jenda kam, pagi erpagi-pagi kusungkun ia. Nggit ntah lang ia nehken tanggung jawabna man bandu. Adi nggit ia merandal, adi lang, erpadan aku i adep-adepen Tuhan si nggeluh, maka aku ertanggung jawab muat kam jadi ndeharangku. Genduari tunduhken sajalah. Perpulungen kekelengen Kristus, kerina kita enggo meteh kerna turi-turin si Rut. Rut ras cimbangna Orpa, enggo ia mbalu erkiteken perbulangenna enggo idilo Dibata. Jenari adi sibaca i bas Rut bindu 1, maka isuruh bibina ia mulih ku kutana masing-masing. Sebab bibina pe lanai bo akapna mungkin banci Rut ras Orpa sereh man anakna, sebab anakna lanai lit, janah bicara erjabu pe mulihi bibina la mungkin jadi perbulangen Rut. I bas perdalanenna, i bas perdalanen Rut Naomi, sieteh ras-ras Rut la nggit nadingken bibina. Malahan, adi banci kataken, kitab Rut enda e me kap salah sada kitab i bas Pustaka Si Badia si temana kerna kesetian. Ku ja kam lawes, ku je aku lawes. I ja kam mate, i je aku mate. Dibatandu jadi Dibatangku. Bage nina Rut man bibina Naomi. Jadi banci kataken kitab Rut enda e me kap kitab si bertemakan kesetiaan. Jenari kai hubungenna ras ogenta berngi enda, wari enda i bas PJJ? I bas Kata Dibata si enggo idah kita ndai, kepeken lit rasa beban ntah pe tanggung jawab moral i bas si metuana nari, Naomi, kerna ise kira-kira si banci melindungi permenku enda, atena. Kerna ise kira-kira si banci mereken jaminen kegeluhen man permenku enda. E maka adi siperdiateken ndai i bas ogenta, i bas ayat si pemena, nina Naomi man Rut, "Arus kudarami dilaki man perbulangenndu, gelah meriah iakapndu." Arus kudarami dilaki man perbulangenndu, gelah meriah iakapndu. Jadi, enda situhuna labo soal meriah selaku sekalak diberu ras dilaki saja, tapi situhuna lit pesan si tersirat di balik kalimat si nikataken Naomi enda. Maka i bas tradisi kalak enda, lit sada tradisi maka adi sekalak perbulangen mate, e maka kerina erta-erta si lit, termasuk ndehara si nggeluh denga, ia harus itebus. Jadi banci kataken harus lit dilaki si nebus ia, janah dilaki enda harus dari keluarga terdekat, gelah keturunenna ntah pe erta-ertana la bene. Jadi, erpalasken si enda me Naomi ngejapken gelah min kesusuren ntah pe kiniliten si lit i bas Naomi enda banci tetap ipertahanken arah kegeluhen Rut. Lang Naomi me enggo metua, mungkin ia merasa bahwa lanai mungkin ia erjabu. E maka iperjuangkenna gelah Rut banci erjabu. Senina ras turang, Aku kuinget i bas kita kalak Karo. Bas kita kalak Karo pe agak-agak mirip kerna tradisi si enda. Adi la kusalah, istilahna lako mangani. Lit nge i bas kalak Karo bage enggo mate perbulangenna, e maka senina perbulangenna enda ka si ngempoisa, gelah, kai gelarna, erta-erta si lit, ras pe keturunanna masih bisa dipertahankan. Sebab kita kalak Karo mirip nge ras kalak Israel, keturunan garis bapa atau pe patriarkal. Jadi, adi misalna sada merga, adi idilo Dibata perbulangenna, ntah sereh ka ate ndeharana, sebab memungkinkan denga, biasana orang terdekat enda ndai si tersinget kami lako mangani. Jadi banci kataken, tradisi enda enggo biasa i bas kegeluhen paksa si e. Enda dikataken e me kap si nebus ia, ntah pe penebusna, bagelah kira-kira. E maka Boas, adi sibaca i bas Rut sebelumna, bas pasal-pasal sebelumna, si Naomi ras Rut enda erdahin i bas perjuman Boas. Mehuli kal Boas enda man bana, janah ikataken Boas pe bahwa kerina kalak meteh Rut enda kalak ntah pe sekalak diberu si mehuli, si mehamat man bibina, keleng atena bibina, banci kataken sada kuta enggo mbar, janah Boas alu meriah ukur iberekenna kesempaten man Rut ras Naomi guna erdahin i bas jumana. Tapi dalam rangka ndalanken ntah pe nerusken keturunan ndai me itawarken Naomi man Rut gelah banci ia jumpa ras Boas. Jadi mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, gelah banci enda ilakoken, memang i jenda adi sibaca mulai ayat peduaken seh ayat peempatken, i jenda bibina si Naomi mengatur strategi uga erbahanca gelah banci jumpa kalak enda. Jadi strategi enda e me kap rikutken pendahin Boas, janah banci si Rut masuk ku bas inganna istirahat, jenari kai respon si Rut? Jadi banci kataken Rut pe nggeluh i bas sistem peradaten si lit ras enda pe enggo iangkana. E maka nina i bas ayat si pelimaken, "Uga nindu bage kubahan, bibi." Artina, Rut mencoba memahami situasi i bas peradaten paksa si e, "Uga nindu bage kubahan, bibi." Lang adi menurut kita i bas paksa enda, banci ka nge situhuna, "Ya, aku lang, bi, aku lanai padah sereh," nina ma banci. Tapi jenda siidah bahwa Rut ngidah ke depannya, jauh ke depannya. Adi sinen bas silsilah Tuhan Yesus, justru dari keturunan Rut enda ka nge silsilah enda, adi sinen i bas silsilah Yesus. Jadi, banci ialoken si Rut kerna pemindon bibina, jenari i bas seterusna, kenca Boas itehna bahwa Rut medem i bas inganna, e maka si paling penting man banta i jenda e me kap komunikasi antara Rut ras Boas. Enda ibenaken ayat 9. "Ise kam?" nina Boas. "Aku Rut, kalak si la metunggung dat perkuah atendu." Jenari nina tole, "Kam kap kade-kade kami si banci jadi penebus kami. E maka mekuah min atendu, ibuatndu min aku jadi ndeharandu." Jadi enda me sistem si kataken kami ndai, bahwa untuk njabuken bana seterusna, banci. Janah Boas kepeken termasuk salah sada garis keturunan penebus ndai. Jenari si menarik man banta e me kap i bas ayat 10 ras 11, ijawab Boas nina, "Tuhan si masu-masu kam. Belinen denga cidahkenndu kekelengenndu man kade-kadendu arah perbahanenndu si genduari enda, asangken si enggo ibahanndu man bibindu. Situhuna banci nge kam tersereh man anak perana si bayak tah musil, adi bage atendu, sabap kerina anak kuta enda metehsa maka kam sekalak diberu si mehuli. E maka ola aru atendu, kerina si katakenndu banci kusehken." Sibar jenda, ateku ngatakenca, "Tuhan si masu-masu kam," nina. I bas ayat 10, 11, "Belinen denga icidahkenndu kekelengenndu man kade-kadendu arah perbahanenndu si genduari enda asangken si enggo ibahanndu man bibindu." Maksud Boas bahwa kepeken adat ntah pe sistem i bas kalak enda si nai-nai nari harus mempertahankan keturunan, kebayaken, ras seterusna, enda idah Boas sebagai salah sada peraten Dibata. Sebagai salah sada si ngena ate Tuhan, e maka katakenna, "Tuhan masu-masu kam," nina. Persoalenna e me kap, i bas ayat 12, maka kepeken Boas labo orang yang paling dekat. Ibaratna adi ring ndai ia, mungkin ring dua bagela. Lit kepe si terdeheren asangken ia. Adi siperdiateken ka seterusna, jenda katakenna, "Tuhu nge aku kade-kadendu si banci jadi penebusndu, tapi lit denga sekalak nari terdeheren asa aku. E maka sada berngi enda i jenda kam pagir pagi-pagi kusungkun ia nggit ntah lang ia nehken tanggung jawabna man bandu. Adi nggit ia merandal, adi lang erpadan aku adep-adepen Dibata, adep-adepen Tuhan si nggeluh, maka aku ertanggung jawab muat kam jadi ndeharangku, genduari tunduhken saja." Jadi senina ras turang, persyaratan ndai orang yang terdekat, kepeken Boas lang. Adi baca ayat selanjutnya, lit komunikasi enda. Ternyata orang yang terdekat itu hanya mau hartanya. Ya, ertana ngenca ia nggit, la ia nggit ngempoi si Rut. Sementara i bas peraturan e me kap, adi atendu kam jadi penebus, maka kam harus engkelengi ia, engkelengi ertana ras pe engkelengi ndeharana ndai. Bage ia. Jadi, sentabi kal enda labo masalah hubungan suami istri ngenca, tapi untuk mempertahankan satu keturunan dari garis keturunan kal enda ndai. Kai enda banci jadi pergegeh man banta i bas PJJ enda? Temanta ngatakenca, "Kusehken tanggung jawabku." Kusehken tanggung jawabku. Bagi Naomi ndai, ia merasa tanggung jawabna untuk memastiken kerina si lit i bas ia banci ipertahanken, la menjadi milik orang lain. E maka i bas kegeluhenta si genduari, enda banci sicubaken, sirefleksiken i bas piga-piga kegiaten ntah pe i bas piga-piga aktivitas. Kai tanggung jawabta, khususna bagi enggo sieteh ras-ras i bas wari Minggu enda e me kap Minggu Budaya, maka i bas PJJ enda pe lit ka nge hubungenna, sieteh tanggung jawabta i bas peradatenta masing-masing. Si perlu kal man banta e me kap, i ja kita ringan, i je lit nilai-nilai budaya si banci sipertahanken, sikembangken, ras sidalanken tanggung jawabta. Jadi bagi khotbah Minggu si sieteh ras-ras bahwa adi kita bas daerah Karo, lit je sistem kekerabaten Karo. Harus sieteh, katawari kita jadi kalimbubu, anak beru ras pe sembuyak. Janah adi kita i bas wilayah, katakenlah i bas daerah Jawa misalna, harus ka sieteh nilai-nilai adat Jawa, harus ka siergaken si. Ape ka misalna kita i bas daerah-daerah si deban, Sulawesi, Maluku, Papua, masing-masing daerah lit sistem budaya si perlu ikembangken. E maka, si paling penting man banta e me kap, kerina sistem ntah pe kerina si nilakoken kita enda erpalasken tanggung jawabta man Dibata bagi jawapen Boas ndai. Kusehken tanggung jawabku. Kuga nindu kam Mamre, tanggung jawabndu sebagai bapa, mungkin sebagai kam kalimbubu, tanggung jawabndu sebagai anak beru. Misalna anak beru bas kerja-kerja, aku anak beru, aku ka si melaunna seh, aku ka si lampasna mulih, e la kita bertanggung jawab. Ntah pe kalimbubu kita, tapi sitadingken dahin, dahin si lit, tentu enda pe kurang bertanggung jawab. Ntah pe kita si sembuyak, si sembuyak harusna saling menghargai, saling menguatkan, mesayang sada ras si debanna, justru kita si sembuyak enda ka kita la siangkan. Jadi, tanggung jawab si lit i bas kebudayanta bagi Rut ras Naomi ndai, adi secara manusia, banci saja Naomi ras Rut lanai sitabehen, lanai siperiahen. Tapi erkiteken itandai kalak enda, ietehna tanggung jawabna, janah idahna enda peraten Tuhan, salah sada peraten Dibata, e maka isehkenna tanggung jawabna. Jadi enda pe jadi sada pelajaran kang man banta i bas kita tradisi Karo, bahwa adi lit anakta, ntah kita, ntah anakta enggo leben perbulangenna idilo Dibata, bukan berarti pertalian kekeluargaan putus, tapi tetap dipertahankan. E maka marilah i bas kegeluhenta, bas kegeluhen anak-anakta, si enggo njabuken bana, siajari enda. Labo soal perjabun ngenca. Melala produk-produk budaya kalak Karo. Misalna nai lit tradisi gotong royong aron. Nilai-nilai gotong royong enda i bas kalak Karo enda luar biasa. Sentabi kita, adi erkerja ateta, i je nilai-nilai gotong royong luar biasa. Banci kataken kalak si reh guna ndahi kerja adat, ia pe ikut berpartisipasi tanda meriah ukurna. Bage ka pe si mate-mate. Ikut kita berpartisipasi. E maka, arah kata enda ka pe ate kami ngatakenca, sebagai kalak Karo, mari sipertahanken budaya Karo si ngena ate Dibata. Ula kari sempat, enggo ka kita metua, enggo ka ndekah kita tading bas kuta e, sekali kal pe kita la pernah idah bas peradaten, i bas dahin-dahin peradaten kalak Karo. Sititipken saja pertangista, sititipken saja pertamanta, enda kurang bagus. Jadi si mejilena e me kap kita hadir, janah bagi Boas ndai, ia tuhu-tuhu idahna pemindon si Rut enda erpalasken kacamata kiniteken, ntah pe erpalasken Kata Dibata. Dage, Dibata mereken gegeh man banta kerina si pekena relasi perkade-kadenta bas jabunta sekalak-sekalak. Adi agak-agak renggang selama enda, banci si persada arihta, jenari kita saling memotivasi, saling menguatkan, alu bage ermulia Dibata rah jabunta masing-masing. Bujur. Maka senina ras turang, kenca sibegiken Kata Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, janah ta mereken persembahen pengataken bujur man Dibata. Tanda meriah ukur. Ersikap kita guna ngendesken persembahenta ndai man Tuhan arah pertotonta. Bengket kita ku bas doa syafaat bage pe doa persembahen. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si tandai kami arah Yesus Kristus, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sabap melias kepeken Kam, erdahin Kam arah peradaten, arah sistem budaya, i je kami banci sikeleng-kelengen, banci saling menguatken sada ras si debanna, bagi turi-turin Rut ras Naomi, i ja Naomi la mpediat permainna guna la jelas masa depanna. Ajarindu kerina kami makeken kataNdu e, gelah kami pe i bas internal keluarga kami saling menguatkan sada ras si debanna. I bas berngi enda, i bas wari enda, ate kami ertoto kerna piga-piga teman kami perpulungen si butuh kal dukungen subuk i bas kami nari, terlebih i bas Kam nari, Tuhan. Erdandanken terpapar virus covid, janah genduari paksana isolasi mandiri bage pe perawaten ras pemulihan. I jenda kami ertoto kerna kekelengen kami Sarah Beru Ginting, Nora Nande Putra Beru Gurusinga, Pandita Mahdala Beru Munte, Naras Pandita Bapa Agnes Purba, Sintia Purba, Regina Purba, Abram Purba, bage pe Roni Andrean Bukit, kemahenNdu Pertua Nande Yoses Beru Ginting, Bapa Meri Sebayang ras keluarga. Tuhan, pasu-pasuNdu kekelengen kami enda gelah banci ngasup melewati masa isolasi mandiri. BerekenNdu kesehaten man bana, kejuah-juahen, semangat si nteguh. Pengangkaken man bana maka Kam la pernah nadingken ia. Pengarapen dingen toto kami maka virus covid lanai berkuasa i bas daging kulana. Janah banci jadi lit denga perpulungen kami si langa tersinget gelarna, si memang ia terpapar covid, i japa pe ringan Kam si nampatisa. Bage pe itotoken kami, gelah isehkenNdu min pengapul si tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. E me kap keluarga Pertua Emeritus Bapa Ropida Barus. Erdandanken kempu kekelengen Randa Sembiring enggo idilo Kam mulih ku rumahNdu. Bage pe keluarga Pertua Nande Yoses Beru Ginting. Erdandanken naras i tengah jabu Bapa Yoses Barus, enggo ka idilondu mulih ku rumahNdu. Bereken Kam pengapul man jabu enda, Tuhan, igejapnalah maka keleng ateNdu tetap simpar man bana. Bage pe kerina perpulungenNdu, iendesken kami ku bas tanNdu amin i japa pe. Jaga kawalindu ia kerina, Bapa, tiap-tiap wari, tiap-tiap jam, khususna i bas ancamen virus covid nari. Pasu-pasu perpulungenNdu, Bapa, gelah ula mbiar, ula panik, tapi tuhu-tuhu menjaga kesehatenna bagi si ngena ateNdu. Janah adi lit perpulungenNdu si terlibat langsung i bas pencegahen pengobaten i bas rumah sakit, si erdahin i bas rumah sakit, bage pe i tengah-tengah masyarakat, keamanen, polisi, tentara, satpol, si mpersingeti kami gelah taat ku bas prokes, enda pe pasu-pasuNdu ia kerina, rikut pe ras pemerintahan kami. Dage Tuhan, endesken kami tiap-tiap jabu mulai sektor 1 seh sektor 8, gelah kerina lit i teruh perkuah ateNdu. I babo si enda Tuhan, alemindu salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Dengkehken dage pertoton kami, sabap reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah, salam sehat, Tuhan masu-masu kita. Bujur.